Saya kira selamat untuk toko mesin dan Maxindo gitu ya, atas prestasi yang sudah diraih, berhak mendapatkan Anugerah Wirausaha Indonesia 2016. Saya harap ke depan toko mesin ini dan Maxindo ini bertumbuh, berkembang, mudah-mudahan tidak hanya di skala Indonesia tapi skala ASEAN bahkan gitu ya, dan juga ke negara-negara lain. Di penghujung tahun 2016, Anugerah Wirausaha Indonesia atau AWI 2016 kembali digelar untuk yang ketiga kalinya. Anugerah tersebut merupakan penghargaan bagi para pengusaha yang dianggap sukses dalam mengembangkan bisnisnya. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada penyelenggara. Alhamdulillah, Maxindo selama 11 tahun belakangan ini telah membantu sekitar 60.000 pengusaha untuk memulai dan mengembangkan bisnisnya. Dengan penghargaan ini mudah-mudahan kami dapat semangat baru untuk terus berkarya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penganugerahan dilakukan oleh businessupdate.com dan Trust Enco Research, bertempat di Ritz-Carlton Hotel Pacific Place, Jakarta Selatan. Saya ucapkan terima kasih dan juga apresiasi yang sebesar-besarnya kepada Maxindo dan selamat kepada Maxindo dan Bapak Al-Arif atas Anugerah Wirausaha Indonesia. Semoga dengan anugerah ini semakin tinggi nilai brand, semakin mempertinggi nilai eksposurnya, semoga dan juga semakin memberikan berkah, bukan saja buat karyawan, tetapi berkah juga buat semua customer Maxindo, sehingga customer Maxindo itu akan beli lagi dan beli lagi untuk memperbesar kapasitas usahanya. Niaga, sukses, berkah, mandiri. Dalam acara penganugerahan ini, tampil sebagai salah satu penerima penghargaan adalah Bapak Al-Arif, CEO Maxindo Group, penyedia segala mesin untuk para pengusaha UKM. Dengan mesin Maxindo, pelaku usaha UKM telah banyak terbantu dan dimudahkan serta diangkat sebagai pengusaha yang sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Niaga TV dimanapun Anda berada, alhamdulillah pada hari ini saya mewakili Maxindo selaku founder dari Maxindo mendapatkan penghargaan Anugerah Wirausaha Indonesia 2016. Bersama pengusaha-pengusaha sukses lainnya di berbagai kota di Indonesia. Kami berkumpul di sini untuk mendapatkan penghargaan. Mudah-mudahan apa yang kami dapatkan pada hari ini bisa memberikan semangat baru kepada tim di Maxindo dan memberikan lebih baik pelayanan kepada customer di Maxindo dimanapun Anda berada. Jadi penghargaan ini diberikan kepada Maxindo dan pengusaha-pengusaha lainnya itu berdasarkan survei beberapa bulan. Jadi beberapa aspek yang dinilai tentu misalnya masalah finansial, kemudian masalah branding, masalah bagaimana kita mempromosikan usaha, lalu bagaimana sejarahnya dan sebagainya. Itu mereka yang lebih banyak tahu dan alhamdulillah kita terpilih menjadi salah satu pemenangnya. Jadi kalau kita bicara sejarah Maxindo sudah kurang lebih 11 tahun belakangan ini. Kita berdiri tahun 2004 sampai sekarang kira-kira hampir 12 tahun ya. Kita sudah melayani lebih kurang 60.000 pengusaha di berbagai kota di Indonesia dan bahkan beberapa negara. Jadi Maxindo ini merupakan perusahaan yang menyediakan berbagai peralatan dan termasuk training untuk Anda yang ingin memulai usaha dan mengembangkan usaha gitu ya. Dan alhamdulillah sekarang ini sudah ada 18 cabang di 15 kota di Indonesia. Anda bisa lihat semuanya itu di website kami tokomesin.com. Silahkan di search tokomesin.com. Harapan kami setelah mendapatkan penghargaan Anugerah Wirausaha Indonesia ini adalah supaya kami lebih termotivasi lagi untuk melayani customer dengan lebih baik lagi. Sehingga visi kami untuk mencetak pengusaha Indonesia sejumlah 1 juta pengusaha itu bisa tercapai secara bertahap dalam jangka waktu 10 tahun ke depan, insya Allah. Dan terakhir, semoga Niaga TV sukses membantu para pengusaha untuk memberikan pembelajaran bisnis yang bermutu di seluruh Indonesia. Terima kasih. Kehadiran toko mesin Maxindo di kota-kota besar di Indonesia akan semakin mempermudah dan memperbanyak munculnya para pengusaha UKM untuk menggerakkan ekonomi Indonesia menjadi kuat dan tangguh.